becio, becio. A stasera i fa un programa, i fa i cowboy, i cowboy i fa. A me vardo el coso, come se ciama? John Wayne. John Wayne par television. E l'è beo, seto. Ma cosa xe che te continui a vardarme? Cosa gheto, ah? Ma so drio vedere più o meno par capire che taglia che te ghè. Che taglia go? Te vardi l'eticheta de drio qua, no? E te vedi subito. C'entra da drio, mi me serve qua. Fermo qua un atimo. Mi go bisogno de savere qua che misura che te ghè. Gheto na S? O gheto na M? No, forse... Cosa feto con che idea? Cosa feto? No, forse te ghè na M, seto, forse te ghè na M. Na M de cosa? Varda, ghe xe i dentieri in oferta, vito, varda. Se te ghe intui do, intuemo do, a tersa ghemo de scorta, ghemo in omagio. E a tegnemo de scorta a tersa, varda. Vito sto catalogo qua, varda, dentiere in oferta, S, M o L, mi go da capire cosa... Sta tenta, prima de tuto mi a dentiera go a provarla, parché no se sa mai, mi l'ultima me baiava, a baiava. Va ben, dai, qua, alora ghe intuemo uno pa taglia, cusì so sicura che una dee tre te va ben. Ah, ma te capirè, cioè adeso a go da torme anca a dentiera pa festa e pa indopara. Sì, eco, ah, vai, sì. Ah, vai, cosa mai se xe masa granda, te tieni a boca sarà, cusì te eviti anca de parlare. Na volta te parlavi co a persona che te diseva, ciò, come ga vuto cusita co resto. Adeso, caro, el moderno, tuto par catalogo. Ma costa poco, sacramento, ah. Ah, sta ferma con che sierpa! Sta ferma con che sierpa, ah, andaremo a spendere de pi schei, varda qua, xe in oferta, varda. In oferta, vai, vai, ocio. Va ben. E sarà anca caro, vai, magari, li fa in legno. Sì, varda la television, varda la television. Vardemose la television. Varda la television. Vardemose, ciao, tusi, vai, no stè comprare dentiere pa el coso qua, pa i giornai. Da si torvi sui negozi. Sì, ciao a tuti, ciao, ciao, ciao.